Yo pensé que el odio era el peor veneno que un hombre podía tragar. Hasta que el día que Pablo me besó en la boca para convencer a su familia. Supe que el amor fingido era 1000 veces más letal. Acepté ser su novio falso para salvar a Carlos de la ira de su padre. Un cabrón homófobo que lo iba a echar a la calle en Málaga. Pero en esa mentira, mi corazón se rompió de verdad. Y lo peor, él lo sabía. Y aún así, me miró como si yo fuera el único salvavidas en este mar de mierda. El sol de Málaga me quemaba la nuca mientras caminaba por la alameda principal. Con el sudor pegándome la camiseta al pecho como una segunda piel traicionera. Hacía calor. Ese calor pegajoso de finales de junio que te hace odiar a la ciudad que amas. Pero yo no podía parar. Carlos me había llamado a las 3 de la mañana. Con la voz rota. Sollozando como un niño perdido en la feria de agosto. José. Mi padre lo sabe. Todo. Me va a matar. Joder. Su padre. Ese viejo franquista de mierda con bigote amarillento por el tabaco y ojos que te taladran como un torno. Había encontrado las fotos en el móvil de Carlos, él besando a un turista en la playa de la Malagueta. Riendo bajo las luces de neón de un chiringuito. No eran fotos inocentes, eran crudas. Reales. Con el salitre del mar en la piel y el deseo escrito en cada poro. Yo llegué a su piso en el centro. En una de esas callejuelas estrechas donde el olor a fritura de boquerones se mezcla con el humo de los porros de los vecinos. Carlos abrió la puerta con los ojos hinchados. El pelo revuelto como si se hubiera revolcado en su propia miseria. José. No sé qué hacer. Me dijo que si no paro esta degeneración, me echa. ¿Y mi madre? Mi madre solo llora. Lo abracé fuerte. Sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. Ese cuerpo delgado y fibroso que había visto crecer desde los 15 años. Cuando nos confesamos mutuamente en el baño del instituto que éramos maricones en un mundo que nos escupía por serlo. Málaga no es Barcelona, aquí. En el sur. El machismo se come vivo a los que no encajan. Recuerdos me asaltaron, las miradas de los pescadores en el puerto. Las bromas de los tíos en el bar de la esquina. José. ¿Buscas polla o qué? Yo. Con mi trabajo en el bar El Faro. Sirviendo cañas a homófobos que me guiñaban el ojo creyendo que era un piropo. Había aprendido a tragar el veneno con una sonrisa. Pero Carlos era diferente. Él era el soñador. El que pintaba grafitis en las paredes del Soho con colores que gritaban libertad. El que me arrastraba a las fiestas clandestinas en los barcos abandonados del Guadalhorce. Ahora. Estaba hecho trizas. Pasamos la noche hablando. Planeando huidas imposibles, irnos a Madrid. A un piso compartido. ¿Pero con qué pasta? Yo apenas sacaba para mi alquiler en el barrio de Martiricos. Un cuchitril con vistas a un patio de luces donde las vecinas chismorreaban sobre el maricón del 3B. Carlos se acurrucó contra mí en el sofá raído. Y por un momento. Deseé que el mundo se tragara entero. Te quiero. José. Murmuró. Y yo le besé la frente. Sabiendo que no era romántico. Solo fraternal. Pero en noches como esa. Cualquier calor humano era un bálsamo. Al amanecer. Con el canto de las gaviotas filtrándose por la ventana. Llegó la llamada que lo cambió todo. Era un número desconocido. Contesté. Y la voz al otro lado fue como un puñetazo en el estómago, grave. Con ese acento malagueño arrastrado que reconocería en el infierno. José. Soy Pablo.
Necesito verte. Ahora. Pablo. El puto Pablo Ruiz. Mi némesis desde el instituto. El chaval rubio. Alto como un toro. Capitán del equipo de fútbol del Málaga CF Juvenil. Que me había acorralado en los vestuarios una vez. Con sus colegas riendo. Y me había escupido, si te veo mirando a mis amigos. Te parto la cara. Maricón. Sus ojos azules. Fríos como el acero de un cuchillo. Me habían perseguido en pesadillas. ¿Por qué coño me llamaba ahora? ¿10 años después? Colgué. Pero él insistió. Y al final. Cedí. Por Carlos. Que me miró con ojos suplicantes, si es por mí. B. Nos encontramos en un café cutre en la Plaza de la Constitución. Bajo la sombra de la catedral renacentista que se erguía como un juez silencioso. Pablo estaba allí. Con una camiseta ajustada que marcaba sus pectorales de gimnasio. El pelo corto y un tatuaje asomando en el cuello, una cruz. Irónico para lo que vendría. Me senté frente a él. Rígido. Listo para la bronca. ¿Qué quieres? Cabrón. Le espeté. Y él no sonrió. Sus ojos. Esos ojos que una vez me aterrorizaron. Ahora parecían rotos. Es sobre Carlos. Su padre es amigo de mi viejo. Sé lo que pasó anoche. Mi sangre se heló. ¿Cómo? Pablo se inclinó. Bajando la voz, puedo hablar con mi padre. Él tiene peso en el club social. En la iglesia del Palo. Puedo convencerlo de que deje a Carlos en paz. Que lo mande a terapia o lo que sea. Pero que no lo eche. Lo miré. Incrédulo. ¿Por qué harías eso? Tú me odias. Él tragó saliva. Y por primera vez. Vi grietas en su armadura. ¿Por qué? Joder. José. Yo también estoy jodido. Necesito tu ayuda. Sé que soy el último al que le pedirías algo. Pero. Finge ser mi novio. Un mes. Solo un mes. El mundo se detuvo. Su novio. Falso. Para salvar a Carlos. La risa me salió amarga. ¿Histérica? ¿Tú? ¿Gay? ¿El rey de los machos alfa? Pablo se sonrojó. Pero no apartó la mirada. No es lo que piensas. Mi familia. Si supieran. Me desheredan. Pero si finjo que es una fase. Que estoy probando con un tío por curiosidad. Con alguien como tú. Puedo ganar tiempo. Y a cambio. Salvo a tu amigo. Era una locura. Un pacto con el diablo rubio y musculoso que me había hecho la vida imposible. Pero vi el pánico en sus ojos. El mismo que había visto en Carlos la noche anterior. Y por un segundo. Odié al mundo entero por ponernos en esto, dos tíos rotos en una ciudad que fingía ser soleada y acogedora. Pero que te ahogaba en secretos. Un mes. Dije al final. Con la voz ronca. ¿Y si me jodes? ¿Te mato? Él asintió. Y en ese momento. Su mano rozó la mía sobre la mesa. Un roce accidental que me quemó como brasa. Los días siguientes fueron un torbellino de mentiras. Empecé a aparecer en la vida de Pablo,
fotos en Instagram con captions ambiguos. Descubriendo nuevos horizontes con este loco. Yo con una sonrisa forzada en la playa del Palo. Él con el brazo alrededor de mi cintura como si fuera natural. Málaga bullía a nuestro alrededor, el bullicio de los mercados de atarazanas. El aroma a jazmín en las noches de verano. Pero para mí, todo era niebla. Carlos. Al menos. Respiraba aliviado, su padre. Tras una charla con el viejo Ruiz. Había aflojado la rienda. Murmurando algo sobre juventud loca. Pero cada vez que Pablo me besaba la mejilla para la cámara. O me abrazaba en una cena familiar donde su madre. Una señora de perlas y crucifijo. Nos miraba con ojos de interrogatorio. Sentía el nudo en el estómago apretarse. No era odio puro ya, era algo peor. Una curiosidad traicionera que me hacía mirarlo de reojo. Notar cómo sus labios se curvaban cuando reía de verdad. Como sus manos. Grandes y callosas del remo en el club náutico. Temblaban ligeramente cuando me tocaba. Una noche. Después de una cita falsa en el Muelle 1, paseando entre yates y luces LED. Fingiendo ser una pareja trendy. Pablo me llevó a su coche. Un Audi negro que olía a colonia cara y a secreto. Gracias. José. Dijo. Y su voz era suave. Vulnerable. Aparcamos en un mirador con vistas al faro de Málaga. El mar negro lamiendo la costa como un amante rechazado. No sé cómo lo haces. Pareces tan. ¿Seguro? Reí. Amargo. ¿Seguro? Pablo. Cada día me miro al espejo y me pregunto si soy el mismo idiota que entró en esto. Él giró la cabeza. Y en la penumbra. Sus ojos brillaron. Yo tampoco lo soy. Mi padre me quiere como heredero del negocio familiar. El astillero en el puerto. Si supiera. No terminó. En cambio. Se inclinó y me besó. No falso. ¿Real? Sus labios calientes. Urgentes. Sabiendo a ron y a sal del mar. Me aparté. Jadeando. Esto no era parte del trato. Pero mi cuerpo mentía, mi corazón latía como un tambor en la fiesta de la Virgen. Las semanas se estiraron como chicle bajo el sol implacable de julio. Y Málaga se convirtió en un escenario grotesco donde yo era el actor principal de una farsa que me devoraba por dentro. Cada mañana. Me despertaba en mi piso con el eco de ese beso en el mirador. Un beso que no había sido para la galería. Sino crudo. Desesperado. Como si Pablo hubiera estado conteniendo un huracán y yo fuera la presa que lo contenía. Me lavaba la cara con agua fría del grifo. Mirando mi reflejo en el espejo empañado, ojos castaños hundidos. Barba de 3 días que no me molestaba en afeitar. Y esa cicatriz en la ceja de cuando Pablo me dio un puñetazo en el instituto. En una pelea por nada. O por todo. Eres un puto maricón. Me había dicho entonces. Y yo le había devuelto el golpe. Rompiéndome los nudillos contra su mandíbula. Ahora. Ese mismo Pablo dormía a kilómetros de distancia. En su chalet en el Limonar. Soñando quizás con normalidad. Con una novia rubia y un futuro sin manchas. Pero el trato seguía. Para salvar a Carlos. Que ahora salía de casa con la cabeza alta. Pintando murales en las paredes del perchel sin mirar atrás. Yo tenía que jugar mi papel. Cenamos con la familia Ruiz una noche en su terraza con vistas al mar.
Mesas de madera de teca cargadas de jamón ibérico y vino de rueda que fluía como sangre. La madre de Pablo. Carmen. Con su pelo teñido de rubio platino y un collar de perlas que gritaba viejo dinero. Me escudriñaba con sonrisas que no llegaban a los ojos. Así que eres el novio de Pablo. Qué moderno. ¿De dónde sales? José. Contesté con mentiras suaves, del barrio de Teatinos. Señor. Trabajo en un bar cerca del puerto. Su padre. Don Antonio. Un hombretón con traje pese al calor. Soltó una carcajada que retumbó como un trueno. Un camarero. Pablo. Hijo. ¿Esto es tu rebelión? Bueno. Mientras no sea permanente. Pablo apretó mi mano bajo la mesa. Un gesto que pretendía ser afectuoso pero que me transmitió su pánico. Yo sonreí. Tragando el asco. Recordando cómo don Antonio había financiado campañas contra la agenda LGTB en el ayuntamiento. Como su nombre aparecía en periódicos locales como benefactor de procesiones de Semana Santa donde los curas predicaban contra el pecado. Esa noche. Después de que Pablo me dejara en mi piso con un buenas noches seco. Me derrumbé en la cama. El colchón hundido olía a sudor viejo y a sueños rotos. Llamé a Carlos. Que contestó con voz alegre, tío. Mi padre me ha invitado a un viaje a Marbella. Dice que necesito aire fresco. Gracias. José. De verdad. Colgué. Y las lágrimas vinieron solas. Calientes y saladas como el mar de la Costa del Sol. ¿Por qué coño hacía esto? Por lealtad. Sí. Pero también por esa parte de mí que se preguntaba si Pablo no era el monstruo que recordaba. Al día siguiente. En el bar El Faro. Mientras servía cervezas a un grupo de turistas ingleses que pedían paella como si fuéramos un chiringuito genérico. Pablo entró. Vestía shorts de baño y una camiseta sin mangas. Oliendo a protector solar y a algo más, vulnerabilidad. Necesito hablar. Dijo. Y me arrastró al almacén. Entre cajas de vino y botellas polvorientas. Allí. En la penumbra cargada de olor a corcho y a cerveza rancia. Se quebró. José. Anoche. Mi padre me dijo que si esto es serio. Me corta el dinero. Que un Ruiz no puede ser así. Y yo. Joder. No sé qué soy. Sus manos temblaban al quitarse la camiseta. Revelando un torso marcado por horas de gimnasio y por cicatrices invisibles, marcas de cinturón de su padre. Me confesó después. Por no ser hombre suficiente. Lo abracé. No por el papel. Sino porque en ese momento. Éramos dos náufragos en el mismo barco hundiéndose. Sus labios encontraron los míos de nuevo. Y esta vez no me aparté. Fue un beso lento. Exploratorio. Con el sabor de la menta de su chicle y el de mi propia duda. Sus manos en mi espalda. Fuertes pero tentativas. Como si temiera romperme. Perdóname por todo. Murmuró contra mi boca. Y yo quise creerle. Quise que fuera real. Pero la realidad de Málaga nos azotó pronto. Una semana después. En una fiesta en la Casa de la Cultura de la Misericordia. Donde Pablo tenía que dar un discurso por el club náutico, promoviendo valores tradicionales. Ironía cruel. Todo se torció. Yo estaba a su lado. De smoking barato alquilado que me picaba en el cuello.
sonriendo para las fotos mientras sus colegas del equipo. Esos machos de gym con sonrisas de tiburón. Nos miraban con disimulo. Vaya. Pablo. ¿En serio con este? ¿No es un poco efeminado? Soltó uno. Un tal Víctor. Con una risita que cortaba como vidrio. Pablo se tensó. Su mano en mi cintura un ancla falsa. Cállate. Vic. Es mi novio. Pero en sus ojos vi el pánico resurgir. El mismo que lo había hecho homófobo en el instituto, miedo a ser como yo. A ser visto como débil. La fiesta derivó en caos cuando un primo lejano de Pablo, borracho de sangría, me arrinconó en el baño. Oye. Maricón. ¿Le chupas la polla a Pablo para que te dé pasta? Porque eso es lo que hacéis. No. Su aliento apestaba a ajo y a odio heredado. Le di un empujón. Y él me devolvió el golpe, partiéndome el labio. Sangre en el azulejo blanco. Caliente y metálica. Pablo irrumpió, separándonos con un rugido, fuera de aquí. Cabrón. Me sacó de allí. Al aire libre de la noche malagueña, donde las estrellas parpadeaban indiferentes sobre el skyline de torres y cruces. En el coche, limpió mi herida con un pañuelo. Sus dedos temblorosos. Lo siento. Esto es mi culpa. Lo miré. La sangre goteando en mi camisa. No. Pablo. Es de este puto mundo. Y en ese silencio, con el motor ronroneando como un secreto compartido, supe que la línea entre falso y real se había borrado. Pero el precio, mi alma empezaba a agrietarse. Y Málaga, con su sol traidor, iluminaba cada grieta. Los días se volvieron un ritual de intimidad forzada que se volvía adictiva. Paseos por el jardín botánico de la Concepción, donde las bugambillas trepaban como venas rojas sobre muros blancos. Y Pablo me contaba historias de su infancia, veraneos en Nerja. Pero con un padre que lo azotaba por llorar por un pájaro muerto. Me dijo que los hombres no lloran. Confesó. Y yo le tomé la mano, sintiendo las callosidades de sus palmas contra mi piel suave. Noches en mi piso, cocinando paella con arroz quemado y gambas del mercado. Riendo por tonterías mientras el vino nos soltaba la lengua. ¿Recuerdas cuando te tiré al río Guadalmedina en el instituto? Preguntó una noche. Y yo asentí. El resentimiento dulcificado por el tiempo. Sí. Y tú lloraste después porque pensaste que me ahogaba. Él se sonrojó. Era un crío asustado. Pero el dolores latentes no desaparecían. Carlos notó algo, José. Te veo raro. Ese Pablo te está usando de verdad. Le mentí. Pero en el fondo, sabía que sí. Y no. Era mutuo. Una tarde, en la playa de Guadalmar, con el viento azotando las dunas y el mar rugiendo como un amante celoso, Pablo me propuso sexo. Solo para practicar. Dijo. Pero sus ojos decían más. En su chalet vacío, padres en un crucero por el Mediterráneo. Nos desnudamos con torpeza. Cuerpos chocando en la cama quínsice con sábanas de hilo egipcio que contrastaban con nuestra urgencia cruda. Sus manos en mi cadera. Mi boca en su cuello. Gimiendo nombres que no eran mentiras. Fue real. Jodidamente real.
Y al amanecer, con su cabeza en mi pecho, susurró, no quiero que acabe. Pero el mes se acababa. Y con él, las mentiras que nos unían. Agosto llegó a Málaga como un horno abierto. Con el asfalto de la autovía 7 derritiéndose bajo las ruedas de los coches que huían a la sierra. Pero yo estaba atrapado en el infierno personal que había construido con mis propias manos. El beso en el mirador. Las noches en mi piso. El sexo en su chalet, todo se acumulaba como arena en una hora de vidrio a punto de romperse. Pablo y yo éramos un secreto ambulante. Fingiendo para el mundo fotos en redes con hashtags como amor sin etiquetas. Cenas dobles con amigos suyos que nos miraban con cejas arqueadas. Pero en privado. La máscara caía. Me despertaba con sus mensajes, buenos días. Guapo. Café en la Alcazaba. Y yo iba. Porque no podía no ir. Porque su risa grave me hacía olvidar el odio que una vez me había definido. Pero el Vic ACHA me empezaba a envenenarme. En el bar El Faro. Las noches se alargaban con el tintineo de vasos y las miradas de los clientes habituales, tíos del puerto con manos encallecidas por las redes. Que ahora me decían, José. ¿Ese novio tuyo te pega palizas o qué? Porque pareces más flaco. Reía. Servía otra ronda de mosto. Pero por dentro. El nudo se apretaba. Pablo me estaba cambiando, ya no era el José que se emborrachaba solo en chiringuitos de Torremolinos para olvidar. El que follaba con tíos anónimos en saunas del centro para llenar el vacío. Ahora. Dudaba. Me contenía. Porque cada roce con otro me recordaba a él. A su piel bronceada bajo el sol del Peñón del Peral. A cómo sus dedos trazaban mapas invisibles en mi espalda mientras dormíamos. Carlos lo vio primero. Vino al bar una noche de tormenta. Con el viento del levante azotando las palmeras de la plaza del Obispo. Y se sentó en la barra con una cerveza que no tocó. José. Estás jodido. Ese Pablo. Te está comiendo vivo. Intenté negarlo. Limpiando el mostrador con un trapo sucio. Es solo el trato. Tío. Acaba en 2 semanas. Pero él negó con la cabeza. Sus ojos oscuros, tan parecidos a los míos, llenos de preocupación. No mientas. Te vi el otro día en el mercado de Atarazanas. Comprando naranjas para su puta casa. ¿Desde cuándo cocinas para tu enemigo? El reproche me dolió como un latigazo. Carlos. ¿A quién había salvado? Ahora me juzgaba. Tú no entiendes. Le espeté. Su familia es un nido de víboras. Si no finjo. Lo destrozan al como casi te destrozan a ti. Se levantó. Dejando 1 euro en la barra. No. José. Lo destrozan si no eres honesto contigo. No con él. Sus palabras me perseguían mientras cerraba el bar. El eco de la lluvia en los adoquines como lágrimas colectivas de la ciudad. Pablo me esperaba fuera. Bajo un paraguas negro que chorreaba agua. Sube. ¿Te llevo? ¿En el coche? Con el limpiaparabrisas luchando contra el diluvio. Le conté. Todo, el beso primero. El sexo. El miedo a que fuera real. Él escuchó en silencio. Las luces de los faros reflejándose en su rostro como destellos de verdad. Yo también. José. Al principio era pánico. Pero ahora. Joder.
Eres lo único que me hace sentir vivo. Aparcamos en el parking del puerto de Benalmádena. Vacío bajo la tormenta. Y follamos en el asiento trasero. ¿Urgente? Con la lluvia martilleando el techo como un corazón acelerado. Sus gemidos ahogados contra mi cuello. Mi nombre en sus labios como una oración profana. Después. Exhaustos. Él dijo, quédate conmigo después del mes. De verdad. Pero el mundo no espera a los amantes clandestinos. La familia Ruiz organizó una reunión familiar en su finca en Coín. En las colinas de la serranía donde los olivos retorcidos parecen almas penando. Yo fui. Vestido con una camisa que Pablo me había regalado, azul como el mar de Calahonda. Sintiéndome como un trofeo falso. Don Antonio me interrogó durante el almuerzo. Bajo una pérgola de glicinias púrpuras, ¿qué intenciones tienes con mi hijo? ¿José? ¿Es esto una moda? ¿O qué? Su voz era un látigo. Y yo tragué saliva. Recordando las historias de Pablo, palizas en el sótano por sacar malas notas. Por no ser hombre. Lo quiero. Señor. Mentí. Y Pablo. A mi lado. Contuvo la respiración. Carmen. La madre. Intervino con una sonrisa tensa, bueno. Hijo. Si es una fase. Al menos elige bien. José parece. ¿Decente? Decente. Pero no suficiente. Pensé. Mientras servían el cochinillo asado que se deshacía en la boca como mentiras dulces. Esa noche. En la habitación de invitados, una cama con dosel y sábanas de lino que olían a lavanda de la Axarquía. Pablo se derrumbó. No puedo más. José. Mi padre me ha dicho que si sigo con esto. Me quita el astillero. Todo. Lo abracé. Su cuerpo temblando contra el mío. Sudoroso del calor y del terror. Entonces acaba el mes y volvemos a odiarnos. Bromeé. Pero él lloró. Lágrimas calientes en mi pecho. No quiero odiarte. Eres lo mejor que me ha pasado. Hicimos el amor despacio. Explorando cuerpos como mapas prohibidos. Susurrando promesas que el alba borraría. Pero al día siguiente. El dolo empezó a enconarse de verdad. Víctor. El colega homófobo. Mandó un mensaje a Pablo, fotos mías del instituto. Con captions, tu novio era un puto débil. ¿Seguro que no es chantaje? Pablo lo borró. Pero el veneno se filtró. Empecé a notar las grietas en mi insomnio. Con el ventilador zumbando como un mosquito en mi piso. Reviviendo cada toque. Cada mirada. En el trabajo. Derramé una jarra de cerveza sobre un cliente. Y el jefe me echó la bronca, José. Estás distraído. Problemas con el novio. Reí. Pero por dentro. Gritaba. Carlos me evitó una semana. Y cuando nos vimos en un café en la calle Larios. Me soltó, estás sacrificándote por un fantasma. José. Pablo no cambiará, los tíos como él nos usan y nos tiran. Sus palabras eran un espejo cruel. Reflejando mi propia duda. ¿Era amor? ¿O solo la ilusión de ser salvado? Paseábamos por las calles empedradas. Con el aroma a azahar flotando como un fantasma. Y yo callaba. Tragando el nudo. Porque admitir la verdad significaba romper todo.
El clímax del sufrimiento latente llegó en una noche de feria en el barrio de Pedregalejo. Pabellones iluminados con guirnaldas de bombillas. Olor a churros fritos y a mar. Música de flamenco retumbando desde altavoces. Pablo y yo bailábamos, fingiendo ser felices. Pero sus manos en mi cintura eran un grillete. Un grupo de sus antiguos amigos nos rodeó, bebiendo de botellas de rebujito. Y Víctor soltó la bomba. Pablo. ¿En serio? ¿Con este? ¿Recuerda cómo lo humillamos? ¿Era un chiste? Pablo se puso pálido. Y yo sentí el mundo inclinarse. Déjalo, Vic. murmuró. Pero el daño estaba hecho. En el coche de vuelta. El silencio era un abismo. Lo siento, dijo al final. Siempre lo siento. ¿Y yo? Con el corazón hecho trizas. Respondí, no basta con sentirlo. Pablo. Necesito saber si soy real para ti. O solo un salvavidas desechable. Los días siguientes fueron un limbo de mensajes evasivos y besos fríos. Yo me hundía en el trabajo, sirviendo copas hasta el amanecer, con el mar de fondo como testigo mudo. El odio que una vez sentí por Pablo se transformaba en una piedad amarga. Pero peor, en dependencia. Málaga. Con sus playas de guijarros y sus murallas árabes. Parecía burlarse de mí, recordándome que aquí, en el sur, los secretos se pudren al sol. Y yo, callado, sacrificándome en silencio, esperaba el estallido que sabía inevitable. El turning point llegó como un mazazo en la nuca. En una tarde de finales de agosto donde el sol de Málaga se hundía en el horizonte como una moneda de oro derretida, tiñendo el cielo de Pedregalejo de rojos furiosos que parecían presagiar sangre. Habíamos quedado en la playa, Pablo y yo, para celebrar el fin del mes, una manta a cuadros, una botella de manzanilla fría y el rumor de las olas rompiendo contra los espigones como huesos quebrándose. Él llegó tarde, con el pelo revuelto por el viento y una expresión que era mitad sonrisa, mitad tormenta. José. He hablado con mi padre. Le dije que lo nuestro es serio. Mi corazón dio un vuelco. Pero no de alegría, de terror puro. ¿Serio? ¿Después de todo? Él se sentó a mi lado, sacando vasos de plástico del bolsillo de su bermuda. Sí. Quiero intentarlo. Contigo. Pero el universo. Ese cabrón caprichoso. Tenía otros planes. Mientras bebíamos, con el salitre pegándonos la arena a la piel, mi móvil vibró. Era Carlos. José. Ven rápido. Mi padre. Ha encontrado algo. Corrí, dejando a Pablo con la promesa de volver, el corazón latiéndome en las sienes como un tambor de Semana Santa. Llegué al piso de Carlos en el centro, jadeando, y lo encontré hecho un ovillo en el suelo del salón, rodeado de fotos impresas, capturas de pantalla de mis mensajes con Pablo. Íntimos. Crudos. Enviados por error a un chat grupal de amigos suyos. Víctor. Sollozó Carlos. Ese hijo de puta hackeó el móvil de Pablo o algo. Mi padre las vio. Dice que soy un degenerado. Que tú me arrastraste a esto. Que Pablo es una víctima de tu influencia maricona. El mundo se volvió gris. Don Antonio irrumpió entonces.
Con la cara roja como un tomate maduro de la Axarquía. El cinturón en la mano como un látigo medieval. Tú. El puto camarero que corrompió a mi hijo y a mi propio hijo. No era su hijo. Pero en su mente envenenada. Lo éramos todos, una plaga. Me abalancé para proteger a Carlos. Pero el primer golpe cayó en mi hombro. Un chasquido de cuero contra carne que me hizo caer de rodillas. ¡Para! Gritó Carlos. Pero su padre lo ignoró. Descargando furia acumulada, por el pecado de su hijo. Por el mundo que cambiaba bajo sus pies. Pablo llegó en ese momento. Alertado por mi mensaje desesperado. Y lo que vio lo paralizó, su padre. Ese pilar de machismo malagueño. Golpeándome mientras Carlos lloraba. Papá. ¿Basta? Rugió Pablo. Interponiéndose. Don Antonio se giró. El cinturón colgando como una serpiente muerta. ¿Qué? ¿Defiendes a estos maricones? ¿Después de lo que te ha hecho? Pablo tembló. Pero no retrocedió. Sí. Papá. Porque lo amo. Y Carlos es mi amigo. Esto acaba aquí. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el jadeo de todos nosotros. Don Antonio lo miró como si fuera un extraño. Los ojos inyectados en bilis. Eres un vergüenza. Mañana te echo de casa. Y al astillero. Ni pises. ¿Se fue? Azotando la puerta. Dejando un eco que reverberó en mis huesos rotos. Caí al suelo. El dolor en el hombro irradiando como fuego. Pero peor era el vacío en el pecho. Pablo se arrodilló a mi lado. Lágrimas surcando su rostro perfecto. José. Lo siento tanto. Carlos. Magullado en el alma. Nos miró con ojos de traición. Esto es por tu culpa. Pablo. Por tu cobardía. Pero yo no podía hablar, el shock me había dejado mudo. El cuerpo entumecido como si el mar me hubiera tragado entero. Pablo me llevó a su coche. Al hospital de Cruz Roja en El Palo. Donde me cosieron el labio partido y me diagnosticaron contusiones. Quédate conmigo. Suplicó en la sala de espera. Con el olor a desinfectante quemándome las fosas nasales. Pero yo lo miré. Los ojos nublados por el analgésico y por la verdad cruda, no. Esto fue un error. Todo. El viaje de vuelta fue un funeral silencioso. Me dejó en mi piso. Y al cerrar la puerta. El llanto vino en oleadas. Sollozos que sacudían mi cuerpo como un barco en tormenta. Me miré en el espejo del baño, moretones floreciendo en la piel morena. Ojos rojos como faros rotos. ¿Cómo había llegado aquí? Por salvar a un amigo. Por fingir amor con un enemigo. Por creer que el corazón podía doblegar al odio. Me acurruqué en la cama. El ventilador girando inútilmente contra el calor. Y el sueño llegó fracturado. Lleno de sueños donde Pablo me besaba mientras su padre reía desde las sombras. Al día siguiente. Málaga amaneció indiferente, el tráfico en la ronda de Teatinos. El aroma a café en las panaderías del centro. La gente ajena a mi colapso. Carlos llamó, José. Mi padre me ha echado. Pero gracias a ti. Al menos estoy vivo. Su voz era un hilo. Pero fuerte. Yo. En cambio. Me sentía muerto por dentro.
Pablo apareció a mediodía. Con una bolsa de hielo y ojos suplicantes. Déjame cuidar de ti. Lo dejé entrar. Porque la soledad era peor. Pero el toque de sus manos en mi hombro herido era un recordatorio punzante, habíamos tocado fondo. Y el fondo era fangoso. Asfixiante. Pasamos el día en silencio. Viendo reposiciones de Arrayán en la tele. Su cabeza en mi regazo mientras yo le acariciaba el pelo. Pero el abismo entre nosotros se había abierto. Perdí todo por ti. Murmuró al atardecer. Con el sol filtrándose por las persianas como cuchillos de luz. No por mí. Respondí. La voz ronca. Por nosotros. Pero valió la pena. No contestó. En cambio, me besó la frente. Un beso casto que dolía más que los golpes. Esa noche. Solo en la cama. El dolor físico se mezcló con el emocional, un vacío que me dejaba textil. Incapaz de llorar más. De sentir más. Málaga. Con su fiesta del Carmen aproximándose. Bullía de vida falsa. Y yo me hundía en la mía. Esperando que el NAM pasara. Sabiendo que no lo haría pronto. El clímax no fue un estallido de gritos o puños. Sino un susurro en la quietud de una noche malagueña donde el levante había cesado. Dejando el aire espeso y cargado de jazmín marchito. Habían pasado 10 días desde el turning point. 10 días de moretones que se desvanecían en mi piel pero que se clavaban como espinas en el alma. Pablo y yo vivíamos en una tregua frágil, él. Desheredado. Durmiendo en el sofá de mi piso porque su padre lo había echado con una maleta y un no vuelvas hasta que te cures de esta mierda, yo. Trabajando turnos dobles en el Faro para pagar el alquiler que ahora nos ahogaba a los dos. Carlos se había mudado temporalmente con una tía en Torrox. Pintando cuadros furiosos de mares tormentosos que vendía online para sobrevivir. Y nos mandaba mensajes esporádicos, sobrevivo. Cuidaos. Pero el clímax se cocinó a fuego lento en una cena improvisada, espaguetis con salsa de tomate del Mercadona. Servidos en platos desparejados sobre la mesa coja de mi cocina. Pablo había intentado cocinar. Pero el agua hirvió demasiado y los fideos se pegaron como nuestras mentiras pasadas. Nos sentamos frente a frente. Con una vela de Ikea parpadeando entre nosotros. Iluminando sus ojos azules ahora sombreados por ojeras. José. No puedo seguir así. Dijo de repente. Dejando el tenedor. Su voz era un hilo tenso. A punto de romperse. Fingiendo que esto es normal. Mi familia me odia. Mis amigos me evitan. ¿Y tú? Tú me miras como si fuera un extraño. Lo miré. El tenedor suspendido en mi mano. El tomate goteando como sangre diluida. Y algo en mí se rompió. No con furia. Sino con una claridad brutal. Como si el sol de Málaga hubiera quemado las últimas ilusiones. Me levanté despacio. La silla raspando el linóleo gastado. Y caminé hasta la ventana abierta. Donde la brisa traía el eco distante de un flamenco en un bar cercano. Pablo. Nunca fue fingido para mí. Al principio. Sí. Odio puro. Pero después. Joder. Te amé de verdad. Y eso me destruyó. Volví la cabeza. Viéndolo allí. Vulnerable. El rubio de su pelo revuelto por el ventilador. Acepté ser tu novio falso para salvar a Carlos. Pero terminé salvándote a ti. ¿Y qué obtuve? Golpes.
Mentiras. Un corazón que late por alguien que aún duda. Él se levantó, cruzando la habitación en dos zancadas. Sus manos en mis hombros. Suplicantes. No dudo. José. Te quiero. Pero tengo miedo. De mi padre. De la ciudad. De mí mismo. Su aliento cálido en mi cara. Oliendo a ajo y a vulnerabilidad. Y ahí. En ese momento. Dije lo que nunca había dicho. Lo que había tragado durante meses, pues elige. Pablo. O luchas por nosotros. O déjame ir. No más sacrificios en silencio. No más fingir que tu miedo vale más que mi dolor. Mis palabras colgaban en el aire como humo. Y por primera vez. No aparté la mirada. Él retrocedió. Como si lo hubiera abofeteado. Y se hundió en el sofá. La cabeza entre las manos. No sé cómo. Murmuró. En el instituto. Te odié porque eras lo que yo temía ser. Libre. Ahora. Eres todo lo que quiero. Pero. ¿Y si no soy suficiente? El silencio se extendió. Roto solo por el tic-tac de un reloj barato en la pared. Me senté a su lado. No tocándolo. Solo estando. No se trata de ser suficiente. Pablo. Se trata de ser honesto. Conmigo. Contigo. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Silenciosas. Y las mías siguieron. Calientes contra la piel aún sensible del moretón desvanecido. No hubo besos esa noche. Ni sexo reconciliador, solo verdad cruda. Expuesta como un nervio al aire. Al amanecer. Con el canto de los pájaros filtrándose por la ventana. Pablo se levantó y dijo, voy a ver a mi padre. ¿Solo? A decirle todo. Lo miré. El corazón en un puño. Ve. Pero vuelve solo si es por ti. No por mí. ¿Se fue? Y el piso se sintió vacío. Un cascarón con ecos de risas pasadas. Pasé el día vagando por Málaga como un fantasma, por el Alcazaba. Donde las murallas moriscas susurraban historias de conquistas fallidas, por el mercado central. Comprando aceitunas que no comí, por la playa de la Malagueta. Donde sentarme en la arena y dejar que las olas lamieran mis pies. Lavando el sal de las lágrimas secas. Carlos llamó, José. ¿Estás bien? Pablo me escribió. Dice que va a pelear. Respondí con una risa hueca, ojalá gane. Pero en el fondo. El clímax no era su batalla, era la mía. Por primera vez. Había dicho no al silencio. No al sacrificio ciego. Y aunque dolía como un parto. ¿Liberaba? Pablo volvió al anochecer. Con la camisa arrugada y un moratón fresco en la mejilla, un puñetazo de despedida. Dijo con una sonrisa torcida. Me desheredó del todo. Pero le dije que soy gay. Que te amo. Que no soy su títere. Se derrumbó en mis brazos. Y yo lo sostuve. Sintiendo su peso real por primera vez. No hubo palabras grandiosas, solo un beso lento. Salado de lágrimas. En la puerta del piso. Hicimos el amor en el suelo. Sobre la alfombra raída. Cuerpos entrelazados como raíces en tierra árida. Gimiendo verdades en la penumbra. ¿Te elijo?
susurró contra mi piel. Y yo creí. Porque en sus ojos vino al enemigo, sino al hombre que había renacido del fango. Pero el clímax no resuelve todo, deja heridas abiertas. Víctor y los amigos lo bloquearon. La familia Ruiz envió papeles legales para cortar todo lazo. Y Málaga, con su fachada soleada, nos escupió chismes, el hijo del astillero con el camarero maricón. Caminábamos por la calle Alcazabilla de la mano, ignorando las miradas. Pero cada paso era una declaración silenciosa, no más mentiras. La resaca del clímax fue un bálsamo agridulce. Un amanecer después de la tormenta donde Málaga se vestía de septiembre con vientos suaves que arrastraban hojas secas por la alameda y un sol más tímido. Como si la ciudad misma hubiera aprendido a moderar su furia. Pablo y yo no ganamos, en el sentido de cuentos de hadas, no hubo herencias recuperadas ni familias reconciliadas. Don Antonio vendió su parte del astillero a un socio, cortando a Pablo como un tumor. Y Carmen, su madre, nos envió una carta fría: reza por tu alma, hijo, y dile a ese chico que se aleje. Carlos. Desde Torrox. Empezó una nueva vida, clases de arte en la Uni de Granada. Un novio tímido que conoció en un taller de cerámica. Y mensajes semanales: gracias por salvarme. Pero ahora sálvate tú. Nosotros nos curamos a retazos. Pablo encontró trabajo como monitor de vela en el Club Náutico del Palo Irónico, enseñando a niños ricos a navegar mientras su viejo mundo se hundía. Y yo seguí en el faro. Pero con menos veneno en la sonrisa. Sirviendo cañas con una mano que a veces rozaba la de Pablo cuando entraba de visita. Pagábamos el alquiler a medias. Comiendo sardinas en lata algunos días. Pero follábamos como si cada vez fuera la última. Cuerpos sudorosos en la cama chirriante. Riendo de tonterías entre gemidos. Eres mi salvavidas, me decía. Y yo respondía: no. Cabrón. Somos mutuamente los ahogados. El sexo era sanador. No solo placer, sus manos trazando las cicatrices de mis moretones. Mi boca borrando las marcas invisibles de su infancia. Pero el precio se pagaba en noches de insomnio. Cuando Pablo se despertaba sudando. Soñando con su padre gritando fracaso desde la puerta del chalet. Lo calmaba con abrazos. Susurrando historias de Málaga, como los fenicios la fundaron con promesas de sal y vino. Como sobrevivió invasiones porque sus gentes eran tercas como el vino de la tierra. Somos como esta ciudad, le decía. Quemados por el sol. Pero vivos. Él sonreía. Pero el OIHN latía, una vez. Al ver a don Antonio en un periódico local. Donando a una procesión anti-LGTB. Pablo rompió un vaso contra la pared. Fragmentos brillando como lágrimas en el suelo. ¿Lo odio?, gruñó. Y me odio por haberlo querido. Lo abracé fuerte: el odio es su veneno. No el nuestro. Déjalo pudrirse solo. La curación vino en pequeños rituales, paseos al atardecer por el monte Gibralfaro, donde las ruinas nazaríes nos envolvían en ecos de amores prohibidos. Sentados en muros de piedra caliza con vistas al mar que se extendía infinito. Allí. Pablo habló de su verdad, en el instituto. Te perseguí porque eras valiente. Yo me masturbaba pensando en tíos. Pero lo negaba con puños. Lo escuché. El viento enredando nuestro pelo. Y compartí mis heridas, noches solo en saunas. Buscando amor en cuerpos anónimos porque el rechazo dolía menos que el vacío. Ahora, dije, duele de verdad. ¿Por qué te tengo?
Nos besamos bajo las estrellas. Salado de mar y de lágrimas pasadas. Carlos volvió para Navidad. Con su novio y un lienzo envuelto, un retrato nuestro. Pablo y yo en la playa. Manos entrelazadas contra el horizonte. Para que recordéis. Dijo. Y bebimos vino en mi piso. Riendo hasta el alba. Don Antonio. Meanwhile. Se hundía en su soledad, rumores de infarto. De una esposa que lo dejaba por su rigidez. Viviendo en un chalet vacío que olía a arrepentimiento no dicho. No sentimos lástima, solo justicia poética. El precio de su intolerancia. Y así. En la cotidianidad. Encontramos la normalidad, mañanas de café quemado. Tardes de fútbol en la tele donde Pablo gritaba goles del Málaga CF. Noches de amor que no fingían nada. No éramos héroes, éramos supervivientes. Con cicatrices que contaban historias de mentiras convertidas en verdades. Al final. Caminando por la playa de El Palo un domingo de enero. Con el mar gris lamiendo nuestros pies descalzos y el viento querín y ecos de gaviotas. Pablo se detuvo y me miró. José. Si volviera atrás. Lo haría todo igual. Porque me diste una vida. Sonreí. El sol filtrándose entre nubes como una bendición tardía. ¿Y el título de nuestra historia? Él rió. Tomándome la mano. Acepté ser el falso novio de mi enemigo. Y encontré al amor de mi vida. Y en ese momento, con Málaga extendiéndose a nuestros pies como un lienzo incompleto, supe que el final no era un punto, era una pregunta abierta. ¿Cuánto duele amar en un mundo que odia? Lo suficiente para valer la pena. ¿Y tú? Lector. ¿Aceptarías el riesgo?